বিজেপিৰ দপদপনিৰ মাজতে এপিএইচএলচিৰ জয় তাৰাবাচা লেমছত। 15টা আসনৰ দুটা এপিএইচএলচিৰ দখলত, বিজেপিৰ তিনি নিৰ্দলীয় দল। ডিফুত বিশিষ্ট কবি লেখক শৰৎ পাতৰ ৰূপান্তৰ গদ্য আৰু বৰ্ণমালা শীৰ্ষক গ্ৰন্থ উন্মোচন। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পৰকজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া আগবাঢ়িছোঁ অসমীয়া প্ৰাইম টাইমৰ বিতং বাতৰিলৈ। সকলোৱে জানে বা দেখিছে, ৰাজ্যৰ লগতে পাৰ্বত্য জিলা কাৰ্বি আংলঙত সৰ্বত্ৰ শাসকীয় বিজেপিৰ বিজয় যাত্ৰা। এনে সময়তে তাৰাবাচা লেমছৰ নিৰ্বাচনত 15টা আসনৰ ভিতৰত 10টা বিজয় এপিএইচএলচিৰ প্ৰাৰ্থী, বিপৰীতে বিজেপি তিনি আৰু নিৰ্দলীয় জয় দুটা আসনত। কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাজনৈতিক প্ৰেক্ষাপটত এক প্ৰকাৰ নতুন বতাহ বুলিলেও হয়তো ভুল কোৱা নহ'ব। সদ্য সমাপ্তি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদত 26টা সমষ্টিতে বিজেপি প্ৰাৰ্থী বিজয় নিচান উৰুৱাই থকা সময়তে তাৰাবাচা লেমছত এপিএইচএলচি বিজয় আগন্তুক সময়ৰ বাবে এক যথেষ্ট তাৎপৰ্যপূৰ্ণ ইংগিত কঢ়িয়াই আনিছে। উল্লেখযোগ্য যে তাৰাবাচা লেমছৰ 5 বছৰীয়া কাৰ্যকালৰ বাবে মিৰদান এমই স্কুলত অনুষ্ঠিত নিৰ্বাচনত মুঠ 35গৰাকী প্ৰতিদ্বন্দ্বীয়ে নিৰ্বাচনত অৱতীৰ্ণ হয়। তাৰ ভিতৰত 15টা আসনৰ 10টা এপিএইচএলচিৰ দখলত, বিজেপিয়ে তিনিটা আসনত, নিৰ্দলীয় দুটা আসন লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হয়। আনহাতে তাৰাবাচা লেমছৰ 331গৰাকী শ্বেয়াৰ হোল্ডাৰে ভোটদান কৰে লেমছৰ এই নিৰ্বাচনত। LAMPS AGM mate new BOD election aphrangsi neli pini dak Tarabasa LAMPS along a shareholder abangphu lapen abangphi atum aphan neli Tarabasa LAMPS secretary hoi pen neli jasemet alanglitum aphan akero pi pajir-iklo. Atheke alangtum aning keding, aning keme, kadokave aning kangsamjin pen dak AGM sitame alanglitum jakong rang nangpidunsi AGM ta pachun long pemelo. Lapen anparta la Tarabasa LAMPS non akimi puthot a committee mate Board of Directors labangso kilik along abha along sitame alanglitum methang methang aning kehang a candidate lapen labangso Tarabasa LAMPS kosonsi akimi a committee atum la society a business kepangcho ponjima pu alanglitum laso kematha mek pen alanglitum ning kehang a candidate sitame pini alanglitum kilik along jakong rang pidunsi non hetjong sitame dak returning officer pen bang 15 abangphu lapen abangphi aphan sitame kehai mate winner sitame rat angno sitame paklang pon-iklo. Pen anpar sitame dak pini labangso AGM mate election along kadokave shareholder abangphu bangphi pini alanglitum dak nangkechetongdun ke lake 331 shareholder lo mate a voter si pini dak Tarabasa LAMPS kilik along alanglitum nangchetongdunlo. News Desk Report, KAT News. ডিফুত বিশিষ্ট কবি লেখক শৰৎ পাতৰ ৰূপান্তৰ গদ্য আৰু বৰ্ণমালা শীৰ্ষক গ্ৰন্থ উন্মোচন। উন্মোচক ৰংবং তেৰাঙৰ মন্তব্য, গ্ৰন্থখনে কাৰ্বি আংলং সাহিত্য জগতত সৌৰভ বিলাব। হিল ভিউ কটেজৰ লাম্বেত আৰুণ জাঙত আমোল মোলাই থকা গ্ৰন্থ সম্ভাৰৰ কক্ষতে কবি লেখক শৰৎ পাতৰ ৰূপান্তৰ গদ্য আৰু বৰ্ণমালা শীৰ্ষক গ্ৰন্থ উন্মোচন কৰা হয়। গ্ৰন্থখনি উন্মোচন কৰে অসম সাহিত্য সভাৰ প্ৰাক্তন সভাপতি পদ্মশ্ৰী ৰংবং তেৰাঙে। গ্ৰন্থখনে সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত সৌৰভ বিলাব আৰু ই প্ৰশংসনীয় পদক্ষেপ বুলি মন্তব্য কৰে গ্ৰন্থ উন্মোচন কৰি উন্মোচক ৰংবং তেৰাঙে। উন্মোচনী অনুষ্ঠানত বিশিষ্ট সাহিত্যিক ভৱপ্ৰসাদ দেউৰী, বিশিষ্ট সাংবাদিক সঞ্জু বৰুৱা, ডিফু তিৱা সমাজৰ সভাপতি ৰাজেন কোঁৱৰ, কবি চন্দ্ৰ সিং তেৰাং, লেখিকা দীপালী আমফি আৰু মঞ্জু তেৰণপি, উদীয়মান কবি সোণাৰদন পাতৰ প্ৰমুখ্য ভালেকেইগৰাকী লেখক লেখিকাই অংশগ্ৰহণ কৰে। আনহাতে গ্ৰন্থখনৰ লেখক শৰৎ পাটৰে অসমৰ বিভিন্ন কাকত, স্মৃতি গ্ৰন্থসমূহত ইতিমধ্যে প্ৰকাশিত ভূমিপুত্ৰ তিৱাসকলৰ সাহিত্য সংস্কৃতিমূলক বিষয়ক 10টা নিৰ্বাচিত প্ৰবন্ধ সন্নিৱিষ্ট কৰাৰ কথা উল্লেখ কৰে। ৰজাপথাৰৰ পৰা জনাৰ্দন পাটৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। হোজাই কাৰ্বি আংলং জিলাৰ পাৰখোৱা প্ৰৱেশ গেটত বিভিন্ন বাহনৰ পৰা কৰ সংগ্ৰহৰ ক্ষেত্ৰত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদে নিৰ্ধাৰিত কৰা পৰিমাণতকৈ অধিক কৰ সংগ্ৰহ কৰা বুলি বিভিন্ন সময়ত বিভিন্ন পক্ষৰ পৰা অভিযোগ তথা প্ৰত্যা অভিযোগ শুনা যায়। অলপতে এনে এক অভিযোগ উত্থাপিত হয় পাৰখোৱাস্থিত প্ৰৱেশ গেট অতিৰিক্ত কৰ সংগ্ৰহক লৈ। অতিৰিক্ত কৰ সংগ্ৰহক লৈ উত্থাপিত অভিযোগৰ বিপৰীতে পাৰখোৱা প্ৰৱেশ গেটৰ কৰ সংগ্ৰহৰ দায়িত্বত থকা কৰ্মচাৰীৰ মন্তব্য যে অভিযোগ সত্য নহয়। কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদে নিৰ্ধাৰিত কৰি দিয়া মূল্য অনুসৰি আগৰে পৰা কৰ লৈ আহিছে। এতিয়াও তেওঁলোকেও সেই পদাংক অনুসৰণ কৰিয়ে উচিত কৰ লৈ থকা হৈছে। এইদৰে কৰ সংগ্ৰহৰ সৈতে জড়িত কৰ্মচাৰীসকলে নিজা তৰফৰ পৰা দিয়া স্পষ্টীকৰণত মন্তব্য কৰে আৰু কয় যে তেওঁলোকৰ এইদৰে কৰ তথা মাচুল সংগ্ৰহত কোনো বাহনৰ চালকে বা অন্যান্য ব্যৱসায়ীয়ে আপত্তি তোলা নাই। Non recently ko-an lo, sarima running lo. Sarima running avelang non. Aphrang kedam aphrang atum ko-an en ko-an ma, laso ateng si non ka-en lo. Anke nangtum la corona ahut nangtum ke endun longle pin ateng mati di. Lake avelo nangtum ke. Ante penang, oh. Are hai do kuda avelo la. Oh. Council pen ateng si nangtum enbomlo ke di? Laso ateng si enbom. La news ke ni mane ke nanglang ni do tahai pon mane ateng si ke aphrang bang koson ma suli laso ateng si. Mahin ne thang lo thai la hai bang. Pu netum aphan nang complain abang ta ave, driver atum ta nangpu arni ta nang complain ta avelang, netum nang Ante SP pen pine direction nangle ma? Ave, SP, ajat SP ta ave. Netum lahai ke ave. Non mat ke avelang di. Sarima kedo sitame netum ekdom pungsamdam pensi collection ta dolo, dine rati sitame. Driver atum ta thang complain ta ave, thang chobong chingchek ta ave. Netum lapusi collection ponbomlo. Inut basi kopi apotsi adam baso ong pu ta ave, aphrang open pu bom sanlo. Aningkanvang si party belek belek, chuning ke par, paba ko-an ma ke-en. La-an si netum non ta endunbomlo. Dengaon পৰা ৰাজীৱ report, কাট নিউজ। সমস্যা ৰাজনৈতিক বিৰতি। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ বিপুল বিজয়ৰ পিছত বিভিন্ন MACক নিজা নিজা সমষ্টিবাসীয়ে সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰি আহিছে। ৰংহাং নকহুম আমেইৰ তৰফৰ পৰাও CEM doctor Tuliram ৰংহাঙক চৰকাৰী বাংলোত সাক্ষাৎ কৰি আমেই বিষয়ববীয়াই উষ্ম সম্বৰ্ধনা জনায়। ৰংহাং নকহুমৰ বিষয়ববীয়া কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ CEMক সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ অহা বিষয়ববীয়াসকলৰ মাজত ৰংহাং ৰংবঙৰ প্ৰাক্তন কাৰ্বি ৰেছো ৰামসিং ৰংহাঙো উপস্থিত থাকে। নকহুম আমেইৰ বিষয়ববীয়াসকলে CEMৰ লগতে CEMৰ পত্নী কাচি তেৰণপীকো সম্বৰ্ধনা জনায়। উল্লেখ্য যে সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপনৰ সময়ত কাৰ্বি পৰম্পৰা মতে অনাগত দিনবোৰৰ শুভকামনা কৰি হৰবং আৰনাম উৎসৰ্গা কৰা হয়। মংগল ইংহি ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। নিহাং ৰংকেথে KSA শাখাৰ বিষয়বাবৰ সাল সলনি। 5 মাইলস্থিত কমিউনিটি প্ৰেক্ষাগৃহত অনুষ্ঠিত KSA বিষয়বাবৰ সাল সলনি সন্দৰ্ভত অনুষ্ঠিত এই সভাত এইবাৰ হাইস্কুল, উচ্চতৰ মাধ্যমিক আৰু স্নাতক ডিগ্ৰী চূড়ান্ত পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ পৰীক্ষাৰ্থীসকলক উষ্ম সম্বৰ্ধনা জনোৱা হয়। KSA Rongkethe শাখাৰ প্ৰাক্তন সভাপতি গৌতম বে'ৰ পৌৰোহিত্যত অনুষ্ঠিত সভাত বীৰুণ সিং টিমুঙক KSAৰ নতুন সভাপতি হিচাপে নিৰ্বাচন কৰা হয়। সভাপতি নিৰ্বাচন কাৰ্যসূচীৰ পিছতে এইবাৰ high school, higher secondary school আৰু স্নাতক ডিগ্ৰী চূড়ান্ত পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ পৰীক্ষাৰ্থীসকল সম্বৰ্ধনা জনায়। উল্লেখযোগ্য যে এই সভাখনত KSA ন পুৰণি বিষয়বাবৰ লগতে কেন্দ্ৰীয় কমিটিৰ সম্পাদক বুদ্ধ তেৰাং, সহকাৰী সম্পাদক বিশ্বজিৎ তেৰণকে ধৰি UPDSৰ বিশিষ্ট সমাজকৰ্মী আনন্দ তেৰাং, প্ৰাক্তন অধ্যক্ষ মণিৰাম ৰংহাং প্ৰমুখ্য ভালেসংখ্যক বিশিষ্ট ব্যক্তিসকল উপস্থিত থাকে। Dak nelitum Nihang Rongkethe aro atum pen patirpi ponsi pini Body Reshuffle cum felicitation program lapen education awareness program alanglitum patirpi ponsi deng-iklo. Lapen pini dak Nihang Rongkethe ahavar charli ariso ejang atum pini matric kepass lapen HS kepass lapen degree kepass ave kimi atum aphan pini asap sovet sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA Inglongpho ahin pen chisovet anong-e sitame pajirdun lapen aning pathedun lapen aphrang kevangji ave kimi mumar atum aphan isi atovar kejapon mate kecharli anat kapaphrang pon thei aphan alanglitum aphan aning kirung pon laso asai kedeng alanglitum ahin pen patirpi pon nelitum Central Committee ahin pen sitame ning aklong pen alanglitum aphan choro-iklo lapen dak alanglitum along cherapdun self help group pen danglok lapen dak social worker atum do-an sitame alanglitum along cherapdun pen ladak ahavar Karbi majority kedo adim along ko-ansose kecharli anat paphrang nangji pu pen alanglitum kamatha pon kabor-i along kadokave rat atum dak kacherap chetodun apot nelitum Central Committee ahin pen choro-iklo lapen ko-ansose aphrang kevangji arni abangke piningkan jongsi bang koi thomkep lo pulote moning ke ko-ansose aphai ke-ong bang phokep an kapale damji aphan kepass a percentage kapa-ongji aphan halaso along kecherap chetodun abang nelitum Central Committee ahin pen sitame kaike ma sitame cherokdun tok pen dodunji. KSA Inglongpho ahin pen Body Reshuffle a program lapen education awareness lapen eson abangke felicitation for SSLC, HS and degree student atum aphansi nelitum felicitate pipon. Lasi pini laso program kechengsi ke Body Reshuffle dengponlo. Lapen laso Body Reshuffle kedengpon abangke hala kedam kedobom a president abang arpu pen chinu abang kali seta alangli elect asai do basi. Nonke neli aphansi nangpipon laso president arpu abangke. Nelitum ladak Nihang Rongthe 5 Mile Community Hall alongsi nelitum laso arang apeng dengponlo. Lapen ladak nelitum along nangchetongdun KSA Inglongpho Central Committee pen General Secretary lapen General Secretary pen nangchetonglo lapen Regional pen President nangchetonglo lapen dak rong pen social worker lapen SLF group lapen school primary teacher atum anta nangchetonglo. Lasi pini laso amei abang lasonsi pachinponlo. Phai abang dopik seta nelitum arong det kali. Lapen nelitum pachuning corona dokok ajoinesi, corona dokok ajoinesi chuning ta pilongle ta. Lasi pachuning SS kepass mate SSLC kepass atum anta nelitum pining ta pipondetlo. Lasi kadokave pen bang kekep ra throksi dui. Lasi aram itum masih nelitum pini arju pon-ik. News Desk Report, KAT News. আজি অসমীয়া prime time বাতৰি ইমানতে সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ।